Wananya wahe CC News, assalamu alaikum. Unu ndo mri wambwao mnungu. Unu mri ikao ngondjiyao harumwa unkade wahe tarehi yaho mdji mtukufu wa Mnungu. Umri unu ndo wabaliya le dzina laho mdji wa Mnungu. Yapvo ngapvo tafsir ne hadath, na iyo nde mana rahundra ibahati uhadisi si na mze wahatru mdzima ili uradzitso etarehi yaho mdji mtukufu wa Mnungu. Nasi ngarudjuwa uka entsi yahatru lazima etarehi ike mbe nufu, ridjunduwe ili relewe etafsir yahe madzina yahe midji yahatru, ikao emadzina yanu ngayauna maha na maha, madjana na madjana. Na ngarudjo hundra ibahati uhadisi na mze wahatru, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngasi harumwa mritsa unu wo uparwa Mnungu, ureleze ye hadathi yaho mri unu, mri hindri? Umri unu. Le dzina laho kabla. Mi parwa Papa Ahmed. Naam, kwezi. Wa mdjini Mnungu. Badala huyapvo hodjuha rihundru ya arshivu yinu, ramba ukaya hunu ndo parwa ntsini mwa mlima. Udja uka utabishiwa ni madjini. Waroha, warenge wo mri unu, wadja wala pvanu. Ngo tarehi iyo, randzi yapvo, ngaritsingo hupvirila pvanu. Si karidju unguwa, karikiri mndru ya urenge dalo pvanu. Apvo nge si hodjuha rihundru etarehi yinu, emirini yo mili, omhadju no mnungu unu, inde tarehi ya hunu mdjini. Yaani, katsele wo mri unu muhundru ndahu? Nda pvanu Ngazidja. Ya, wandru pva Ngazidja. Nda pvanu Ngazidja. Yapvo katsele wandru, omdji wa Mnungu hale uka uparwa le dzina. Ntsini mwa mlima. Ntsini mwa mlima. Ntsini mwa mlima. Yapvo relewa ukaya, mkaubadiliza bari hindri le dzina? Rika utabishwa ni madjini. Yewa. Esa ila wala wandru waka hale, waka ufanya djunduo, wafanye, warenge omri unu, wahawe isimu yaho mdji. Wandru waka hale. Wandru waka hale. Nge pvanu omri unu kodja hama hala itsonda hunu haudje? Apva usawe ni yaho mdjini, sha undro pvanu watsoka ya arshivu yaho mri unu. Ehe, nge yapvo uko pulwa mani, mndru kadji upvuwa ya waha nyumba. Ah, mndru kadji. Yewa. Mndru kadji. Naam. Apvo wandru kodja wandza wapve imani wafanye malalao, sha si karikiri. Iha minga hunu mdjini. Ah, ngiyo mindji. Yewa, ngiyo mindji. Izingiza. Izingiza. Ngiyo hama ishiya itiya ngome harumwa omdji. Dja uhalisi. Ehe, pvwaparo pulwa mri hau kwadja paro pulwa mri? Kwadja paro. Kwadja paro pulwa mri harumwa emiri inu. Otsoka ngo wawo ha idjundu, ndravu yunguhe, basi sha oko ndongulu. Nge mani ya pvanu wakasi udo ishiya mana mbuzi. Ye mbuzi ye udjwa hula o eka djibu? Ye kali emani yanu. Eka le mani hau? Eka le mani yanu. Ye ule yaho mhadju sha eka li yanu. Yewa. Wala uvumbua dalao, mndru udjua ufanya pvo, mndru unu afanya dalao, ili ndalao hindri? Wanda wanu itikadi wa wahe matibabu. Wahe matibabu yanu. Wahe matibabu hau. Ehe. Nge yapvo ikatsele wandru mze wahangu, omri unu ndo ubaliyao ele dzina o wakati unu. Nde namna iyo. Randzi wakati. Randzi wakati radju hata ridje rihonde, otso parwa Mnungu. Sawa. Yo nde arshivu ya hunu mdjini. Omdji uka utambishwa ni madjini. Madjini. Randzi mwale miri iyo. Yasunzuha. Ha tafsiri ya uka mkaumbiza. Ye madjini. Ye madjini. Rika uyadumbiza yenza. Ewa. Mka uyadumiza. Ngaresheleza wananya, ya uka. Mana ko, naam, wo hamba Mnungu, wo ko helihana djuwa, ko helihana mvua. Ari tafsiri ye shikomori rienu. Wala si ndo ishiya ukaya, katsi mfi, katsi nyama. Halafu apvaha ngorambiya uka, uka helihana mvua, uka, helihana djuwa Mnungu. Ewa. Tafsiri ndo eka Ngazidja wandru wadjuwa hwelewa. Eka Ngazidja ne namna iyo ka, na mndru ya ritseza pvanu, wo kahwelihana djuwa, kahwelihana na mvua. Omdjini hunu. Ewa. Ehe. Sha ze jadi piya, nda pvanu. Nda pvanu. Nda pvanu. Nge, tsile wandru, epvanu omri uwo, ngona mastaanjabu heli mwaelewa ngomfayuni, hau kotsu mfayuni. Asha, urifayi pvo raka pva ngasi pvanu, karitsu tabishiwa, alhamdulillah rabbil alamin. Ngoya. Erishivu inu ngiyo pvanu, aritsingo djusema tswere wangalia. Raya hadja, raya raudi. Aresheleza uka unu mri wambwa umnungu, yapvo eka relewa ndro, omri unu ndo wahimisa omdji mtukufu wa Mnungu, harumwa ehifadhwi yahayo kwezi mze wahatru awo. Naam. Yaani, inde ngome, inde hifadhwi. Inde hifadhwi ya hunu mdjini. Inde hifadhwi ya hunu mdjini. Nge pvanu, apvaha Mwala. Ye miri, mwizingiza harumwa omdji, ili uhifadhwi e maraiya. No mdji. No mdji wanyu. Kapvatsi wakati mndru akupvua omri, pvo udjiri ndrongo, eka mndru, eka tsidja pvaha tsipvua omri uwo tsiunua. Ngapvo zidjo nihundra neleze ndro ba ntswelewa. Nge hale pvwaka hindri ne namna ila. Udjo zuriha. Sha tsi ndapva. Sha karitsudjuwa pvaha namna pva ziliyo. Ehe. Pvanu hunu pvwaka mwalimu Mhali yakamba. Akaya ndo, wakaya, tsi mdzima. Ewa. Tsi mdzima tsi ayili. Wakaya. Ani, mwalimu uwo, nde yadjuwa uka mri kadha, ngodjo kashifa yaho mdji. Yaho mdji. Eze taabu zakaya nde madjini bahi? Nde madjini bahi. Nde madjini, nde madjini bahi. Tsi mtsana, tsi masihu. Tsi masihu, we. Wotso lala wesha wandru warumiziwa. Ntsini mwa mlime, ntsini mwa mlime. Ewa. Ehe. Sha pva alhamdulillahi rabbil alamina. Kapvatsi mba mushkili. Yaani wakati we marema mabao, waono ukaya. Wala. Waelewa. Waelewa. Yaani ikatsere wandru, mimi ntswelewa raha, omri unu, epvanu hana hindri pvanu. Okuliwa ni mbuzi. Kolwa ni mbuzi, kolwa ni mbuzi. E uhana hindri. Nde ziba izo basi. Ziba bahi. Nde ziba izo. Linu dalao. Linu dalao. Ewa. Wananya wahe SS News ngamwonao, rimwambiani ukaya omri unu wohambwa Mnungu. Na unu ndo mri wabaliya le dzina laho mdji mtukufu wa Mnungu, ngamdjuwao ndo ukaya unu mri mahususu, au kami ngamina ala kuli hali tsiono miri mindji, sha ndja paro uona, e namna wafunyariha pvanu, ne namna he tafsiri yaho mri, ne namna walwa, ne namna wakantsi, yapvo eka tsi nde wandru, ye mwinyi nyumba inu, ngwandzo yaendjeze, wo msihiri unu ngamwandzo mwendjeze wo msihiri, kamna udjuwa upvua wo mri uwo aswilani, kamna ufanya dauzo la upvua wo mri. Yewa. Kamna udjuwa. Yapvo tsikandza wandru waelewe mbapvi ye tarehi, mze wahangu, wadjuwe mbapvi ye tarehi. Ala kuli hali, hauka entsi yahatru ngiyo na tarehi nyindji, sha wandru kwatsu yelewa, kwatsu djuwe tafsiri ya tarehi. Ntsi yahatru yo ndemevu harumwa masuala ya tarehi. E udjuwambia wakomori hindri harumwa ye umva wahe tarehi. Hauka pvanu lelo, eka omri unu ngona tafsiri, ibidi hauka ngona alama harumwa le jumba la utafiti, sayansi, wa hakadha, wa hakadha. E udjuwambia madhwamana he ntsi yahatru hindri harumwa ye tarehi. Tarehi iyo karina ushinda rizambe sa si wananyile. Si wananyile karina ushinda rundwe shihale. Sha ndo tsokaya, risisiwa hunu mdjini Mnungu, rikantsi pvo Mngudjuyu, neze jadi zinu. Ewa. Enge wandru wakiri, ze jadi za kihale, ikabidi rido zipvirilia, rezangali, basi nde zarangamiza. Sha ngapvo wambao uko za kazi liyo. Ehe. Ngokubali. Bahi yala, iwao ndo watsonga liwalao. Yewa. Ehe. Sha ikabidi ze arshivu zinu, rido zipvirilia hantsi. Eni pvanu pvalo mba arshivu itsilatsiwa. Itsilatsiwa harumwa ye tarehi. Harumwa ye tarehi. Yo nde heli ushemezao. E namna nadjo ona maswilaha. Wadjo ona maswilaha. Ehe. Naam. Apvo ndjaka, karadja kandza rike wale, ndo utsokaya, ngarihakikisha ukaya unu mri, sawa ne miri, omri unu nguwo harumwa ze ntsanantsa zaho mdji mtukufu wa Mnungu. Ngaritsengeleyao mbapvi, ili mwelewe ndo omri nguwo harumwa ze ntsanantsa zaho mdji mtukufu wa Mnungu. Na ulawana na mze wahatru pvanu, unu mongoni mwe miri ya hifadhwi omdji wa Mnungu, harumwa tarehi. Na hale omdji unu ukana dzina djindrwadji, sha ye mana wakaubadili, hasibabu nde wataalamu waka marema mabao, waono uka omri unu ibidi uwalwa harumwa ze ntsanantsa zaho mdji, hauka pvwaka madjini mendji, pvwaka ndrongoo zindji zaka umarusa ye maraiya, Leo randzi uwalwa, ngasina maha minga randzi uwalwa, kutsueshelea. Kudjadjueshelea. Sisi wadjuwa ritsohundra. Mtsohundra. Rudi mwambilwa ye tafsiri yahayo. Tafsiri yahayo. Tafsiri yahayo. Kamdjadjundru wamba pvi mwaendjeza ukaiba pvanu, umri unu urengwa ndahu. Eka mfano, hunu mdjini harumwa mdji pia, kapvatsi wandru wakofanya malala, mfano wa balia, ye maele hau ye karamu wadjau hantsi harumwa mndru, kekiri. Kekiri. Yo kekiri. Kwadjaparo baliwa ba. Yewa. Donc, mndru yadjopva mri, umri unu hunu mnungu, yawesha ishiya madji, katsele wandru. Ishiya madji, yawo. Ewa, mndru djo lauza bala kupukupu. Hadja ngwandzo yapvuwe umri unu. Lotsoka ngapvo djando hula mbwani la tarehi. Sha ilo daho. Haina mndru ulo na shuhuli yapvo. Reka ntso mikate, reka mbe. Ngandzo pvo ndepvo ihantswa ze kafara izo yapvo. Ewa. Na pvo le djando ilo, tsi nde na nyama, eka mbe, au eka mbuzi. Sha ndo mshiya. Upvulwa ukazwa yapvo. Eka kudjafanya ze ndrongoo izo, shula ukena pva. Eki Ngazidja, eki hunu hau. Eki hunu hatru. Sha ilo daho, tsi ndo mdji kamili. Naam. Apvo wanama wahe CC News, ngarimbeshelwa ni marahaba mendji, karitsina ndrongoo zindji. Tsodoka, apvo rawaswili harumwa mdji mtukufu wa Mnungu, ika wadjibu riredzi tsomba pvi ye tarehi. Djuwa uka si, ngasi mashashini, sha ala kulli hali, ye ntsi yahatru ngiyo na tarehi nyindji. Yapvo ndo urenga ye shabaha, rielewe tafsiri yahe madzina yahe midji yahatru. Rimwambiani ndo uka unu ndo mri wambwao Mnungu, unu mri wa tarehi, harumwa mdji mtukufu wa Mnungu, unu mndru kafanya mzaha, wala kalauza, hauka linu lo goba laho mdji wa Mnungu, kautsi wo mri unu bahi, sha nguwo harumwa ze ntsanantsa zaho mdji, haudjihifadhwi wakati wa hale ngasina maha madjana, uhusu ye madjini, uhusu ye matibabu riyadjuwao, riyaishiyao, apvo nge apvo ritsokandza rihakikishe ukaya, pvanu ye tarehi ya ntsi yahatru, ne midji yahatru, ngiyo na madzina mahususu, sha ye madzina ngayo na tafsiri. Yapvo rika wadjibu, riredzi tsomba pvi wo mri unu, riuone mbapvi, rimwambiani uka unu urengwa hunu masiwani, sha wo mri, le dzina laho mri, ndo wabaliya wo mdji, ha tafsiri ya udjihifadhwi o wakati wa hale, ngamwambondo, wakati wa hale, mwishiya mze wahatru izo yahamba pvanu. Ngarimtosauni zaidi no humbeshelani marahaba mendji, karitsina wakati wendji, ndo tsoka rikome mbapvi, mbapvi tutu ye tarehi, ya ukaya unu ndo mri wambwao Mnungu. Ahsantum.